It's a very good morning, a very good morning, a very good morning, and a warm welcome in this act of worship in a form of a morning prayer. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Sesendile lenye session yemkhuleko, singena kulenye bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuthi sesingena kusession ehambisana nelivi laNkulunkulu. Let us pray. Wena wedwa Nkosi wethembekile, unguSimakadze ligama lakho, uyindvodza yempi. Siyakubonga Baba onamandla onke ngako konke losendela kona. Usikubonga Baba ukuthi usiphe amandla. Sikubonga Nkosi ukuthi imiphefumulo yethu Nkosi ibala uzulazulane ngaphandle kwakho. Noma Nkosi besingaba nato tonke tintfo umhlaba uNkulunkulu wethu onamandla onke lekathi asibe nato, kodwa uma ngabe Nkosi singenawe sifanana nebantu labahamba ehlazweni, bantu labahamba naked, bahambaze. Babe wethu, sisondela ke kuwe Nkosi kuba usembathise, sisondela kuwe Nkosi kuba usendele ishelter Nkosi yepresence yakho egameni likaJesu. Wethembekile uNkulunkulu, wethembekile sokulunga, wethembekile sonini nanini, nzulu yezimanga, nzulu yemfihlakalo. Wena wedwa Nkosi ulithemba lethu. Babe wethu, siyathandaza ke Nkosi nakulesikhathi lezi sihambele phambili uNkulunkulu wethu ngoba sethemba emandla akho. Babe, sikhanyisele ngelivi lakho, sikhanyisele Nkosi nangebukhona bakho etimpilweni tethu. Qoshe Nkosi konke lokunye uNkulunkulu wethu onamandla onke lokumelene nekuphila nalokumelene nemalungelo ethu kuKristu Jesu. Sinikela Nkosi leli viki, sinikela Nkosi lesigamu salenyanga, sinikela Baba onamandla onke bonke abantu bakho ukuthi uNkulunkulu wethu lonamandla onke bakuve Nkosi ukhulumisana netimpilo tabo. Sinikela Nkosi netinkonzo tonke Nkosi etichubekako etindzaweni ngetindzawo, siphinde sinikele Nkosi nalabasebuhlungwini babe kungabe begulelwa nekhanjelwe emhlabeni. Babe onamandla onke, noma timo nje Nkosi letisinza etikwetimpilo tabo namhlanje nekuseni Nkosi, sivuka sibabeka elathini lakho ngaKristu Jesu Nkosi manje naphathe, amen. Asithi sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe, uliqala lethu. Sonile ngekuqabanga, nangekukhuluma, nangekwenta, nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu, sithethelele konke lesekwencile, usende sikukhonde ekhamba lokusha kude ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele usithelele intono tethu, usigcine ekulungeni lokunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu, amen. Namhlanje na ekuseni bazalwane sinemahubo lamabili lesitawafunda, lihubo 42 nelihubo 43, Psalm 42 and Psalm 43. We are reading from verse 1 to the end. Njengendluzele iyomele emanti emfula, kanjalo umphefumulo wami ulangatelela wena Nkulunkulu. Umphefumulo wami womele uNkulunkulu, yena lowo Nkulunkulu lophilako. Ngiyawufika nini ngibonakale embi kwaNkulunkulu? Tinyembeti tami tikudla kwami busuku nemini, ngobe lilanga lonke bantfu bayangicwephesha bathi, "Kantsi ushonephi lo Nkulunkulu wakho?" Nangikhumbula emuva, inhlitiyo yami iyabibitseka ngekhatsi kwami. Ngangihamba nesipuku lesikhulu ngisihola embili, ngiya endlini yaNkulunkulu, sihlabelela ngekujabula lokukhulu. Mani kuNkulunkulu, oh mphefumulo wami, uthakeleni, uvungamelani ngekhathi kwami? Mani kuNkulunkulu, ngobe ngisetawumdumisa umsindisi wami naNkulunkulu wami. Mphefumulo wami udzabukile ngekhatsi kwami. Ngako-ke ngiyawukhumbula ngiseseJordani nasetintabeni taseHemoni netaseMizara. Ngiva umsindvo wemanti lageletako, titiba nemabhodlo timemetana todvwana. Sengatsi ngigujetelwa ngemagagasi netikhukhula temfula logcwele. Sengatsi Simakadze angakhombisa umsa wakhe kimi emini, kute kutsi ebusuku ngihlabelele ngimdumise, ngikhuleke kuNkulunkulu wekuphila kwami. Ngikhuluma kuNkulunkulu ngitsi, Dvwala lami, kwentiwa yini kutsi ungikhohlwe? Kungani ngihambe ngilila ngenxa yekucindzetelwa sitsa? Sengatsi kufohloteka ematsambo ami, titsa natingeletela. Lilanga lonke titsi, Kanti uphi lo Nkulunkulu wakho? Phefumulo wami udzabelene, uvungamelani ngekhatsi kwami? Mani kuNkulunkulu, ngobe ngisetawumdvumisa. Hawu Nkulunkulu, ngikhulumele ungimele eqaleni lami. Ungephule esiveni lesingamesabi uNkulunkulu. Ungikhulule nakumuntu lonemacebo nalongakalungi. Ngobe wena Nkulunkulu uyinqaba yami, ungilahleleni? Kungani ngihambe ngilila ngenxa yecindzetelwa titha? Thumela kukhanya kwakho neliciniso lakho kuthi kutengihola. Ngathi ungangiyisa entsabeni lengcwele lapho kuhlala wena khona. Ngiyawusondzela elathini laNkulunkulu, uNkulunkulu longumthombo wenjabulo yami. Ngikudumise ngehabhu, ngidumise uNkulunkulu, uNkulunkulu wami. Mphefumulo wami udzakwelene, uvungamelani ngekhatsi kwami? Mani kuNkulunkulu, ngobe ngisetawumdumisa umsindisi wami naNkulunkulu wami. Akuthunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni lelidala, sibhaliwe encwadini yemprofethi Zechariah chapter 2. We are reading from verse 1 to 13. Ngase ngiphakamisa emehlo ami ngabuka, ngabona embi kwami kume indvodza leyayiphethe intsambo yekukala esandleni sayo. Ngayibuta ngathi, Uyaphi? Yangiphendvula yatsi, Ngiyawukala iJerusalema, ngitewutfola kutsi ibanti kangakanani nekutsi yindze kangakanani. Le ngelosi leyayikhuluma kimi yesuka yahamba. Kwefika lenye ingelosi iteyihlangabeta, yafika kuyo yatsi, Gijima uyawutjela leli jaha utsi, iJerusalema itawuba lidolobha lelite tibondza ngenxa yebubanti bebantfu labahlala kuyo nangenxa yemfuyo lenyenti lengekhatsi kwayo. Mine mathupha ngiyawuba lubonda lwemlilo lolutayitungeleta luyivikele, ngibe inkhatimulo yayo ngekhatsi kwayo, kusho Simakadze. Balekani, balekani, sukani eveni lasenyakatfo, kusho Simakadze. Ngobe nginisakatele emimoyeni yomine yelizulu, kusho Simakadze. Awu Siyoni, balekani, phunyulani, nine lenihlala eBhabhiloni, ngobe naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla, longitfumile wangipha emandla kutsi ngimelane netive letiniphangile, ngobe umuntfu lotsintsa nine utsintsa inhlavu yeliso laSimakadze. Utsi, Impela ngiyawuphakamisa sandla sami ngimelane nato, khona nitewuba yimpango yetigcili tato. Ngulapho-ke niyawukwati khona kutsi nguSimakadze longuSomandla longitfumile. Hlabelani, I'm sorry, hlabela ujabule wena ndvodzakati yaseSiyoni, ngobe ngiyeta futsi ngiyawuhlala emkhatsini wenu, kusho Simakadze. Tive letinyenti tiyawutihlanganisa naSimakadze ngalelo langa, tibe sive sami. Ngiyawuhlala emkhatsini wenu, nani niyawukwati-ke kutsi Simakadze longuSomandla ungitfumile kini. Simakadze uyawukudla lifa lelinguJuda, libe sabelo sakhe eveni lelingcwele, aphindze akhetse iJerusalema. Thulani embikwaSimakadze nonke nine bantfu bemhlaba, ngobe sewuvukile waphuma endzaweni yakhe lengcwele. Siphela lapha sifundo sekuqala, sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha, sibhaliwe encwadini yeSembulo, sahluko 3 verse 14 to 22. Revelations chapter 3 from verse 14 to 22. Bhalela ingelosi yelibandla laseLawodisiya utsi, Nali livi leliphuma kuye longu-Amen. Nguye longufakazi lowetsembekile naloqinisile. Ungumthombo wendalo yaNkulunkulu. Utsi, Ngiyayati imisebenti yakho, awucansi, awushisi. Maye, bengingatsandza kutsi umane ushise nome ucanse. Njengobe usivuvu ungaqansi ungashisi, ngitawukhafula emlonyeni wami. Wena utsi, Nginjingile, nginako konke, angidzingi lutho. Kodwa awati kutsi ungumuntu wenhlupheko newekuhawukelwa, uphuyile, uyimpumputhe, ungqunu. Ngakho-ke ngiyakuyala kutsi utsenge kimi igolide lelolongiwe ngemlilo, khona utewuceba, utsenge tingubo letimhlophe tekwembatsa, khona utewufihla bunqunu bakho kutsi bungabonakali, utsenge nemutsi wekugcobisa emehlo akho kutsi ubone. Labo lengibatsandzako ngiyabakhalimela, ngibajezise. Ngako-ke shisekela lokuhle uphendvuke. Lalela la. Ngime emnyango ngiyanqonqotha. Nangabe umuntu eva livi lami avule umnyango, Mina ngiyawungena kuye, ngidle naye, naye adle nami. Lowo lonqobako ngiyawumhlalisa kanye nami esihlalweni sami sebukhosi, njengoba nami nganqoba ngahlala naBabe esihlalweni sakhe sebukhosi. Lowo lonendlebe akeve lokho lokushiwo umoya emabandleni. Let us pray. Nkosi uNkulunkulu Babe, Mdali welizulu nemhlaba. Siyalibonga Nkosi nali selifundiwe livi lakho. Lona lodwa Nkosi lelisikhanyiselako. Lona lodwa Nkosi lelisikhutsatako. Davide ubhala lamagama ngoba imiphefumulo yethu Nkosi iyafikelwa koma, iyafikelwa kuphelelwa ngemandla, iyafikelwa kukhathateka. Uthi ke Davide, njengendluzela yomele emanti emfula, kanjalo nemphefumulo wami womele wena Nkulunkulu. Uthi ngiyawufika nini ngibonakale embi kwakho? Uthi ngikhumbula tikhathi tasemuva la ngangihamba khona embili, ngihola sicumbi lesikhulu sebantu siya endlini yakho Nkosi, siyodumisa, siyohalalisa. Ukhuluma amagama Davide lasithintsako kwakuthi kulesimo lenikuso namuhla, kulokhu lengibhekene nako unyalo, bantu bayangibuta bathi kanti uphi lo nkulunkulu wakho, sawushonephi lo nkulunkulu wakho lobohlale usibalisela ukhuluma ngaye tinto letinhle? Ingathi Davide unempendulo ukuthi noma ngiyambona manje, noma ngimbone, kodwa ngikukholwa nginanamagama lathi mphefumulo wami utsakeleni, uvungamelani ngaphakathi kwami, mani kuNkulunkulu ngobe ngisetawumthumisa. Kwekuthi bantu bangibuta bathini, kunye lengikwatiko kwekuthi umphefumulo awume ngoba ngisetawumthumisa Simakadze uNkulunkulu wami, umsindisi wami naNkulunkulu wami. Babe, siyabonga, sibonga ukuthi Zakaria uvete amagama ekuthi wena ndvodzakati yaseSiyoni jabula uthokote. Babe, kunetikhathi letimatima lesibhekana nato, lowufika wena Nkosi utophambana nalowo bumatima, uthi kasijabule. Kuthi nangabe tinto tijabulisa kukuhle, uthi kasikhale silile, ngoba Nkosi ubuka isource wekuthi isource yalokhu lababhekene nako bantu bami bayini. Uthi ngathi ngiyabuka ngabona indvodza leyayiphethe intsambo yekuqala esandleni, ngayibuta ngathi, yendoda le ntsambo yani? Yathi yekuqala iJerusalema budze nebubanti bayo. Uyasuka lapho uthola ingelosi ithi tshela, iyayihlangabetha, tshela lelo jaha ukuthi lo muntu waNkulunkulu lo awusewuba nathi bonza, ngoba utoba mkhulu kakhulu, utoba nebantu labanyenti nemfuyo leyiningi. Uthi uNkulunkulu longusomandla yena utoba lubonza lwalo muthi. Awu Nkosi, uyabayala abantu bakho ukuthi balekani, balekani, phumani, phumani. Maqeda uthi labantu bafanana nenhlavu yeliso lakho. Siyathandaza Baba egameni likaJesu, siphe Nkosi kwekuthi livi lakho lihlale njalo Nkosi lisikhuthata, lihlale njalo Nkosi lilivula ndlela yala kufanele sihambe khona, yaloku lokufanele ukuba sikwente. Nginikela kuwe Nkosi bonke abantu bakho. Kungenteka ukuthi kusa namhlanje beva imimoya yabo iphansi. Kungenteka Nkosi ukuthi bavuka namhlanje bede sizathu sekujabula. Kodwa Nkosi uthi Davide, mphefumulo wami utsakelele. Nkosi, njengoba wena usinike kukholwa. Sinaso sonke sizathu uNkulunkulu sekumelana nekudzabuka kwemiphefumulo yethu. No matter what, ngoba ukhona wena Nkulunkulu. Lo mhlaba lona Nkosi uta nemanyeva netinqaqabutana. Lo mhlaba lona Nkosi uta netintfo letitawusibuta ukuthi uphi kanti uNkulunkulu wena. Thina uNkulunkulu wethu ukhona. Siyacela ke Nkosi kwekuthi usiside sikhone ukukhuluma nemiphefumulo yethu ngetikhathi letimatima la khona imiphefumulo yethu siyiva khona ukuthi idzabukile, iselusizini, ayiyemi kahle, bese bangathi nawe Nkosi kawusekho. Kanti ngithi Nkosi lesime kabi, siside Nkosi, sibuye sibe kahle, sikukhonte, sikudumise, sikubabade. Ludumo lonke ke Babe silubeke etandleni takho nanamhlanje Nkosi kulesikhathi. Kwente konke Babe, kwentela buhle nophakanyiswa nekhathimliso kwalakho ligama Jesu manje naphakade. Amen and amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sithe nasicala lapha sathi singena enkonzweni yemkhuleko nelivi. Sesifike ke la sibracketha khona lenkonzo futhi ngemkhuleko. Sesilivile livi laNkulunkulu. Sesitawuthi hlwabuhlwabula ke bazalwane lapha kule ncwadi yesambulo, ngoba kumnandzi lokho ukuthi kube sekuba nekuhlwabula noma nekudigesta letintfo, noma kunye nje noma kubili, uthi kancane ubese uyatibuka ukuthi ukuphi nekwekuthi uNkulunkulu uthini. Be blessed ke bantwana basekhaya, sijika nje makethe masinyane, ngithi lapho siyabuya. Amen and amen. God bless us as we prepare ourselves for this next coming.